Hai Oilers Mom, balik lagi sama aku Cempaka Oil dari Alam. Pernah gak sih ngerasain tuh batuk atau pilek yang gak berhenti-berhenti? Mungkin kandungan udara yang saat ini ya sedang kayak kurang bagus, apalagi di Jakarta ya moms ya. Katanya nih sekarang kualitas udaranya paling buruk sedunia ya, masuk ke nomor 1. Nah, aku mau share nih bagaimana cara untuk meredakan batuk dan pilek, apalagi pada anak ya moms. Disimak, tolong di like dan subscribe. Mudah-mudahan aku doain, mudah-mudahan yang like dan subscribe anak-anaknya, keluarganya moms, momsnya sendiri jadi tambah sehat selalu. Oke, amin, amin. Jadi aku mau share juga nih. Jadi emang kan udara-udara kita yang lagi kurang baik ya, dan apalagi didukung dengan daya tahan tubuh kita yang kurang baik juga. Jadi kalau misalnya lagi batuk atau pilek gitu, yang mesti dihajar memang daya tahan tubuhnya dulu nih, dikuatin dari mulai probiotiknya. Probiotiknya apa aja sih? Moms bisa coba madu, kurma, atau kayak minyak zaitun tuh tiap pagi. Itu diminum setiap hari. Dan untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita juga ya moms. Nah itu sebelum makan. Terus juga kalau misalnya lagi batuk dan pilek kan emang wajibnya tuh istirahatnya cukup ya. Istirahatnya cukup ya, mungkin dengan bantuan essential oil yang nanti aku bahas ya moms ya. Terus juga selain itu juga dibantu juga dengan vitamin C ya, vitamin C yang harusnya kita konsumsi setiap hari, bukan selama pas lagi sakit aja. Nah itu juga membantu juga, apalagi dengan kayak rempah-rempahan gitu nih. Rempah-rempahan bagus ya moms, apalagi yang kayak seperti jahe, terus serai, itu diseduh untuk menghangatkan tenggorokan, melegakan saluran pernapasan juga, supaya virus-virusnya jadi enggak lama-lama di tubuh kita. Ya juga emang kalau misalnya udah terlalu lama atau apa ya memang nggak memungkiri juga pakai obat-obatan ya. Tapi kalau aku pribadi sebisa mungkin menghindari dulu, mencoba yang alami dulu, baru yang paling terakhir baru aku mencoba untuk minum obat. Mau share ini oil apa aja yang pertama aku pakai kalau misalnya aku sendiri atau anak-anak aku lagi kena batuk pilek nih moms. Pertama yang paling favorit ini RC ini kepanjangan dari respiratory care, yaitu untuk pernapasan ya, untuk pernapasan. Jadi memang benar-benar diperuntukkan untuk pernapasan. Jadi kalau misalnya lagi nggak nyaman dengan napasnya, terus juga alergi atau batuk pilek yang tadi aku bilang itu, ini biasanya aku oles-olesin di dada, di leher, juga di punggung ya, pokoknya hampir seluruh badan sih ya aku oles-olesin ini. Kalau untuk dewasa langsung aja, tapi kalau untuk anak kecil harus pakai minyak pengencer kayak V6. Itu oilnya termasuk oil panas, jadi aku selalu pakai ini nih, V6 ya. V6 ini meredakan oil panas tapi tidak mengurangi manfaatnya. Jadi aku selalu pakai ini si RC ini, tetesin 1 tetes saja cukup ya moms. Lalu aku tambahin ini dengan V6 tuh, secukupnya aja sekira-kiranya, karena ini nggak ada ukuran bakunya.
Jadi bener-bener sekira-kiranya moms. Dicobain dulu ya di badannya moms. Coba ini, terus kalau tidak udah aman nih. Nih, ya. Cobain ya, Dek. Tuh, iya. Mau enak? Tuh, baru dioles-olesin di dada atau punggung anak. Ya, kalau misalnya kulitnya juga agak sensitif, dibanyakin ya moms. Jadi memang nggak ada ukuran bakunya, tapi kalau misalnya moms atau anak kulitnya agak sensitif, harus dibanyakin si V6-nya ini. Favorit kedua oilnya yaitu Raven ya. Aku biasanya nyebutnya Raven aja sih. Raven atau Raven ini memang kalau misalnya tutupnya seperti ini ya, ini tutupnya yang khusus untuk oil panas, jadi mesti ditekan dulu baru diputar. Nah ini memang oil panas, bener-bener untuk si pernapasan juga cukup satu tetes dicampurkan dengan V6. Jadi kalau misalnya pakai oil ini gak cukup sekali aja ya sehari, jadi mesti bener-bener di reapply lagi sampai bener-bener kayak nyaman si anak atau kitanya yang lagi butuh ini gitu. Aku juga suka banget pakai ini nih, si peppermint ini memang bener-bener temennya untuk batuk pilek ya, apalagi untuk pilek. Nah si peppermint ini kalau misalnya moms mau bisa dicuping hidung, jadi ditetesin nih di tangan tadi, terus tidak untuk anak tapi ya nih diginiin, bisa untuk dicuping hidung. Nah udah ngenyum baunya aja sebentar udah kayak kalau lagi pilek itu bakal si cairannya bakal keluar gitu langsung. Nah ini bisa juga untuk Vitaflex sinus ya moms. Ini untuk kukunya harus pendek dulu. Nah ini kuku aku udah agak panjang, jadi putih-putihnya harus dipotong dulu baru di Vitaflex. Dari sini nih moms, nih pipi ke muka ke titik sinus gini ya. Tuh ini bisa untuk sinus, bisa untuk kalau lagi pilek. Enak banget moms, masya Allah. Jangan lupa sambil baca doa ya moms, sambil zikir tuh. Enak banget. Mau share ini tentang lemon verbena. Jadi lemon verbena itu dari daun jeruk ya, daun jeruk. Jadi baunya memang kayak daun jeruk gitu. Nah ini bagus juga buat si pernapasan itu. Ini aku matanya udah agak kayak peri-peri gitu. Emang kalau peppermint kan agak nyelekit gitu ya, tapi nggak panas kalau di aku. Jadi kalau misalnya moms agak kulitnya sensitif, bisa pakai si V6 ini yang banyak untuk si oil peppermintnya ya. Agak pedas emang, tapi nggak panas. Kalau panas kan kayak si Raven ini ya. Nah itu. Nah kalau si lemon verbena ini lebih mild, jadi dia itu gunanya untuk pernapasan juga, untuk mual, pusing segala macam juga bisa ya. Nah ini aku sih cocok untuk anak, karena kan anakku sukanya yang bau-bau citrus, bau-bau jeruk, lemon dan segala macam ini. Nah kalau aku pakai ini dia nggak protes. Jadi aku pakein itu sama si V6-nya, pakainya ke dada, ke punggung gitu. Nah itu harus reapply terus setiap 30-60 menit sekali, atau dirasa dibutuhkan aja. Jadi misalnya anaknya benar-benar lagi yang batuk-batuk terus, apa-apa sesering mungkin juga bagus ya moms, karena kan tujuannya kita itu untuk
memberikan rasa nyaman pada anak walaupun dia sedang batuk atau pilek itu. Intinya ini si tips ini aku suka pakai nih di bawah, di telapak kaki kita dewasa atau telapak kaki anak. Nah itu si tips ini juga berguna banget untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Kan kita kan lagi sakit ya, nah itu kan daya tahan tubuhnya benar-benar harus ditingkatin. Nah salah satunya dengan si tips ini. Tips ini bisa digunakan yang lain juga seperti diffuse kalau moms mau. Nah oil-oil yang tadi juga bisa di diffuse ya, bisa di diffuse. Yang lain diffusernya di kamar anak atau di ruangan mana kalau pas pagi-pagi, itu untuk gunanya untuk memberikan kenyamanan, untuk memberikan rasa segar di udara kita, juga sebagai pernapasan kita juga enak gitu Mams. Terakhir nih Mams, ayo kita keluar dari rumah, rajin-rajin grounding nih Mams. Kita buka telapak kakinya, injek rumput, berjemur matahari secukupnya ya, nggak usah lama-lama. Pokoknya yang penting supaya kita tuh napasnya jadi lega dan bener-bener bikin badannya sehat juga kan. Yang namanya matahari itu kan baik ya untuk kesehatan. Nah mudah-mudahan moms dan anak-anak dan keluarga yang lain bisa coba tips-tips dari aku. Semoga bermanfaat. Sharing is caring. Bye bye.